من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم. جماعة المسلمين الله يذكر رحمتي الله يذكر بركتي الله يذكر مغفرتي وبرال تمند وبرال أمند نقول إن شاء الله. القرآن يذكر هدايتي وبرال تمند وبرال أمند نقول إن شاء الله. Ja Rabbi, kerameno dolendar koji o Kur'ani pravilno ka okvina, kerameno dolendar koji o Kur'ani pravilno ka halova, hem kerameno dolendar koji o Kur'ani pravilno ki praksa kana, yani ka življa kera. Cemaati muslimin amenda sar muslimanja upravo amende isijek obaveza. Muslimane sariyek muslimani isileyek obaveza. Savi obaveza piravaya amen amare muslimanlukoya ket otket amen vakergem o şehadeti otket kergem teslimi dingem amaro teslimluko upravo Allah Celle Šanuhu eke isyamen obaveza taro čitibe, isyamen obaveza taro halojbe, hem isyamen obaveza taro odovaso amen čitingem em halilem, ki praksa teana. Yani, sar svako put iz ova kerava, o islami amen trebala te dživdina. O islami amen na trebala salde te predajina. O islami amen na trebala samo amen tumenge godite te da. Isja etiko Kur'an azimushani. Lime tekulune ma la tefa'alun. Makeren lafi tarodova sotumen na praktikujnena. Allah Celle Šanuhu čak zabranila amenge amen tekera lafi taro nešto, te amen datumenge godi, a me od ova sodava tumenge godi na praktikujnava. I Allah Celle Šanuhu vakir amenge adava ko Kur'an azimushani. Lime tekulune ma la tefa'alun. Yani maker lafi tarodova sotu na neki praksa. I doleske da jek taro najbare obavezi upravo jek muslimani sojtano od ovaso ov čitinela, od ovaso ov pakjala, i to jest od ovaso ov haljola im pakjala, so trebala opake i beki praksa te anel. Oko i beku islami, čiti beku islami tano angluno šarti. Jek taro anglune šarti ako Allah Celle Šanuhu amenge naredinela ili pa farzi kerala jeke muslimaneske tano okujbe. Ko tarla jakava argumenti, taro suratul Ikra. Ko Allah Celle Šanuhu o angluno ayeti biçalele muslimanenge Ikra. Yani çiti. Diken, manav diyete puçlenman, sar yek imeri. Hoca vakeramenge yek şarti, yek angluno şarti. Yani sobi naredinea amenge muslimanenge sar angluno şarti. Diken mebi vakerava tu menge nasamo me isi je budbaro brojtaro racionalna učenjakoja kola vakerena o angluno islamsko šarti sa je muslimanenge trebala to vol ikra. Čiti. Soskjo Allah Celle Šanuhu amare peygambereske Muhammed sallallahu alaihi ve sellemeske naredinela te čitinelpe, te okujnelpe. Yani amen čalosno ko amare ilmihalja ket pišinge amenge učenja koja o ilmihalja, ola pišinge amenge o islami sostavinela petaro panč islamska šartija. Neli? Ja menadla panč islamska šartija sarine džanajaj čitingem okujingem siklilem ili pa šungem ko mevlutija šungem negde kako amare bešive. O angluno šarti ko islami tano o šehadeti. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eke amen akavatano o teslimiyeti
te svedočine so skenane javer devil osveno Allah Celle Şanuhu. Akama şehadeti vakeri be maşkar amen de ko muslimanja, amen kergemle tumenge uslovi svako jek amen da rakava šehadeti te citirinelle ki arapsko čip. Amen po angle akava šehadeti citirinaja sine, recitirinaya sinele ko arapsko čip, ama voopšto na džanaja sine so značinelo. Ama vakeraja sine ešhedu en la ilaha illa Allah. Дека на неја вер девело освено Аллах Джелле Шану. Чак дури амаре пуре кед вакерена сине ајде вакер о шехадети, амен вакераја сине арапски, ама о превод лескоро на джанаја сине. Тоест на халоваја сине со вакераја. Вакераја нешто арапски, ама на халоваја. О муслиманлыко да амаро, амен кед улем муслимања да вакергем нешто, ама на джанаја со вакергем. Амен сарсоме вакерава авдие ки Германија, ке джаја киек бутием те добине јек фатрак, те добине јек договор, ке кереа договор ти решефеа, амен ки Германија со требала ко договор со текера те подпишина амен. Ама услови ки Германија сој, англедер те подпишина од ова договор сој, те читинем те халјове. Те ту о договор на читинјан, те ту договор на халиран, а подпишинјан ту тегани од оватано најбаро джахиллыко. Од овај јектаро најбаро, амаро биджанди песо амен керајале. И после подпишинјем амен, кеде амен ге потребно нешто, джаја ко шефива кераја ме требала, манге требала нешто, повише 9 сатаро одмор или на кобор 9 сатаро одмор, и о шефива керала туке на не ту одмор. Тука кер сарна нема одмор. Читинјан ли од договор, читинјан ли о фатрак дали си ти договор лина? Ке амен де ко ислами да англедер амен те вакера о шехадети требала те читина. Со требала те читина. Ака не опучи бе. Со требала те читина за тоа муслимања. Со требала те читина. Шарти со дела минге Аллах Джелле Шануху о Курани. Нашунава тумаре гласија, мукен тумаре гласија. Со те читина? Куран. О Курани те читинале. Прво, читина о Курани, халово Курани, те ту согласинејато одоле ајетен сар, те ту согласинејато одоле условен сар, одоле шартен сар, со Аллах Джелле Шануху тутар роделален, тега ни вакеро шехадети. Тега ни вакеро шехадети. Ама на ту вакергано шехадети, ту прво подпишинејато кодова фатрак биджандор, подпишинејато кодова фатрак биджандор, вакере о шехадети, и отпослем ке читине о Курани вакере манге акава, ко миро дети, ке амари традиција, ки мири култура акава, на пасоинела. Азав ко нешто нашти. Прво читин, прво халов, халилан читинјан емо муслиман. Еки проблематика машкара авдусуп не муслимања, кова улем муслимања салде со наследство, салде таклид кергем, а кајата ни проблематика. Амен авдие сием муслимања, ама саве муслимања сием амен авдие, муслимања кова традиционално следингем и религија. Бизо джандипе, лилеми религија бизо джандипе, лилеми и религија бизо читибе. О Аллах Джелле Шануху о англуно аети ко Курани азимушани вакилла икре. Читин. Читин. Значи, прво нешто се родила јеке муслимане стар, јеке верникостар, тано те читинел. Амен де, авдие пуч сај муслимане на авдие. Без разлика, кас мангија, те и клювате кера јек анкета машкор, амен де о муслимање и те пучален, коватано главно темели исламескоро, главно темели исламескоро кет капуча, джанена ли со кава керена менге коватано главно темели? О намази. О намази кава керена менге главно темели. Правален. Манте пучленман, акана авдие манте пучленман и неко бора амареја веро ходжаларија кова рационално размислинено лакава керенту менге о англуно шарти муслиманескоро тано сој течитине. Нао намази.
Соске о намазе пегамбереске Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлемеске кеда бала? Пало дешутрин берш е пегамбереске Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем. Како џалако мираџи. Yani ko miraci ke jala ko miraci o peygamberi aval aleske o namazi te kıldığını, to jest farzi te kıldığını o namazi o peygamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Iako prema la mente o racionalno učenja koja o peygamberi poangleda kıldığını lasine namazi, ama sar farzi te širinelle maškarko narodo, maškaro socijalno обществено живдипе, а вола пало мирачи, акаватано едногласно са о учења која прифатинена акава мистиве. Акана ме пучава ту мен. Акава со авдие санина кате дике на мен. Од државе, ко свето, со керге о прво шарти о намази е муслиманенге кајресле, или по државе со керге е народонге о прво шарти сар о намазите кладиналпе кајресле, емо државе ко о прво шарти кергеле читибе кајресле. Неакара, тумен сарина кате со сиен, со дживдинаја кој европска пхувја, асана, интересантно соске нашаја таро амаре државе. Соске аменна бешнем ко амаре муслиманска држава. Соске аменна кет или па кет кераја преселба хиджра или кет амен ајартева керав мангаја пошужо живото теџа, требала теџа ко муслиманска пхувја, накој европска пхувја. Пралале. А вдje амен жалостно нашаја кој европска пхувја. Соске о европска пхувјата прво економски позорале, таро муслиманска пхувја, иако обарвалипе, о кало барвалипе со вајкелапе, о уле, о злато, та араклевала амен деко муслимања, а вдие таро амаро биджан дипе, соске араклевало од ова најбаро пувјакоро барвалипе амен деко муслимања, таро амаро биджан дипе на джанаја чак ниту употребинале, авена о западњакоја искористиндор амаро барвалипе, овена барвале. Ама амен туменге соскенава кергем читинен, амен туменге соскенава кергем джанко школе, амен туменге соскенава кергем испитинен, амен туменге соскенава кергем правен тумареја ќа, неголи амен туменге сова кергем кылдинен намази. Саи соково нековол кылдинен намази. Акана мепка бројнав туменге од државе кола кылдинен апе намази. Кова наредингјао Аллах джелешануху те кылдинел пеленге, или па јарва кердо на грешка маква термини, државе кова о намази кергеле прво шарти, Саудиска Аравија, Египет, Афганистан, Пакистан, Ирак, Иран. Паралелен акала државе керге о намази тева керав шарти, англуно шарти. Акана каджако државе, кола англуно шарти е манушенге кергјале окоин, читин, икре, линдордаро Курани, линдоро амендар. Германија, Франција, Италија, Шпанија, Холандија, Белгија, Америка. Дикена кана, о развито кленгоро те диклем, сартаро економско, сартаро адалетлуко, сартари правдина, судско правда, не? Сартаро корупциско системи, кадека одржаве кова керге о англуно шарти, аменге, то есть пенародоске кергеле окуин тане хем економска пошука, хем поправедна амендар, хем поправедна ко адалетлуко, хем на не ајартева керав корупциско систем. Додека од државе кога кергем о намази сар англуно шарти туменге муслиманенге керге еманушенге кергемле англуно фарзи економско си системи нула. Неправда адалетлуко нула. Тесјане е саудицко, таро саудицо, те сјани фамилија и ситу право. Те насјан некаске фамилија, на нету право, значи, емотрито
корупцијско систем ко најбаро ниво. Акајасине амари грешка ко амаре илмихалија со амен пишинген или па амаре учењакоја пишингеаменге о англуно шарти о намази. Пишиндора менги о англуно шарти о намази ке кисави дереджа алем. Со алеми дереджа те наша ко христијанско државе, тој саѓарва ке ко западна државе те наша, те рода менги одоте сар економско засолниште, сартаро адалет луко или па сартаро корупцијско системи те наша ко соске теле ко амаре муслиманска пувја акава нашти сине те обстанина. Иако Курани азимушани те амен читинаја сине каде кодоте о прво харами со авала и пегамберески Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлемеске таносои ја Мухаммед ту циде ту таро корупцијско систем. Јани пробин народоте воспитинеле таро корупцијско систем. Мате хан е манушенгере хакоја. Мате хан е манушенгере хакоја. Ја кавау пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем ко суратул Худ јек ајети бангјарела лескери кичма, нели си хадиси, ака лестартаро пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем. Ман о суретул Худ бангјарга мири кичма. Ман о суретул Худ бангјарга мири кичма. Јакана ке дилем ти испитина сој од ова кова ајети, саме ајетија ко суретул Худ бангјарга и кичма и пегамберескери, тоест парња керја обала и пегамберескере Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем ескере кадика јек ајети е пегамбереске Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем еске сова керла о Аллах џелле шануху. Ја Мухаммед, сарсо и туке наредимоте ове праведно, сарсо ту сијан праведно, агар е народода керле праведно те ове. Кај парибе е исламе скоро. Сура Худ хоđa 112 ајет. 112. Ја, Аллах џелле шанува кирла е пегамберески, значи, ја Мухаммед, сарсо ту сијам праведно, агар кере народода, те ове праведно. Сарсо амен ту ке нарединаја те ове праведно. Лима те кулуна мала те фалуна, кана спојнен ля кале ајетеја. Ма керлафи тародова со туна неаки пракса. Ја Мухаммед, ту, ака надиклем соске ту сијам праведно, ака не е народоске шири о праведност, еке акава пурија керја амаре пегамбере Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлеме. Цело лескоро дживди песоте керел, те керел е народо праведно, те боринел пе против и неправдина, те боринел пе против о корупцачарија, те марел пе против, значи, о зло, о зулуми. О чорива. Шунен ман, а кава да иси? O pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem vodinga borba. Maribe. Borbe vodinga o pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Angluni borbe peygamberi eskiri Muhammed sallallahu alaihi ve sellem eskiri. Koja tani? Bitkata na Bedr. Ekana o peygamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem adea borba so vodingala. Kasa vodinga i borba kana Pazine na kana pravava tumari godi. Kasa vodinga o pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem i borba. E arapensa, pire manushensa. Leskere pire manushensa. Isto čipkere na lafi, isto kultura isilen, isto tradicije isilen. Agar sarso vakela o Ebu Talib, vakela amen isyamen isto rat. Čak vakela je pejgambereski Muhammed sallallahu alaihi ve sellem eske. Amen isyamen isto rat. Jakano peygamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem marela pe. Soske marela, pandek puti kapuča, granice engeli, te barjarelo granice li? Piri kultura li odote, piri nacija li te barja kerela kate, ili diktatorstvo te anelo odote? Na, o peygamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem marela pe, protiv i nepravda, protiv i korupcija, protiv ohajbe ohako čorolengoro, protiv o neravnopravnost đuvljakoro. Agana, četinava tu mengi agar,
o pravilu ja jeke mushrikoskere. O ko mushriko so kerena sino mushriko ja angledero pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. O mushriko ja eyetimengoro ечоролengoro hakko hanasine. O mushriko ja. Ке требала сине заправдина, добинала сине од ова кои позорало финансиско, економско кои позорало, или па и силе фамилија. Или па и силе фамилија, машкар ко не саве пенџарутне, а јартава керав судција. Ола добинена сине. Неправда, машкар ленде керала сине, керала песине. Јани те диклем, само зулумија со постојнена о мушрикоја керена сине. Ако навала јек религија, јек динија авала. И од ова преку о Аллах джелле шануху авала маре пегамбереске Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлемеске јеке китапеја. Соја кава нешто иклола мангјакате. Авала јеке китапеја јек дини. Ајка се молина Романи Софра, кои со на некој часија тешете и калелен Авријал? Ајде, Бурум. Бурум Керлав. Акате, авала јек религија пегамбереске Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлемеске, ама одеја религија о пегамбери коркори пешерестарна и калела. Одеја религија о пегамбери коркори, јартава керав печи бјаја на измислинала. Лего кастар авала, таро Аллах джелле шануху преку о мелеко Джибраил јеке вахјеја, јеке китапеја авала адеја религија. Сокерова пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем. Селам алейкум. Кодол камере категија? Абе мачелен ту минџе маден. Оја, Харица, ленамо внимание, ова се точно Баба, аштари, о камере кокори джана јерваляните што елуине о реми, јер кокори джана о камере, алилан, овалените што елуини, але ме и калавален. Ајде кал, Ирана ме копанч, најте да си напевише. Ирана ме копанч, баки. Баш од ова со мангава танамо цили наша керела му внимание, не? Екана, окей, палем келела нешто, време тули келеакава? Нека навакана. Ирана ме компанч. Беко, нито туда, кога Авријал качува само панчен, тек тогаш ка починала кога те смирна опес. Ајде каза молинато. Акана о пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем марела пе против и неправди. О пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем марела пе против и корупција. O pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem marela pe protiv o hovajbe. O pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem marela pe protiv sohana e čorolengoro hakko, e čavengoro hakko. Marela pe protiv e džuvljakoro pravo. Yani i džuvlija nelala kon najučo rango, e džuvlja nelala ko najučo rango. O Толстој, о писатели Толстој, руско писатели Толстој, акава вакирала, да би дживдинава сине колескоро време, би мангава сине те чуминав лескере пире. Јеке себе пестар, вакирала јеке себе пестар е пегамбереске Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлемеске вакирала, тародова со е джувла ангјала ко исто ранго е муршеја. Ко исто ранго е муршеја. O Европчања, о западњакоја, кога авдија амен дживдинаја ко западно свето, ола аниндор о право е джувлjakolo и крила ко 8 март, од олески амен славинаја, каква модерно време о 8 март. А размислено на пегамбери, Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем, анела о равноправност е джувлjakoro англедер 1400 години. Јакана, Јеке лафеа, јеке хадисејата ро пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем. Нека дикела маро народо. Цитиринаја хадисија. Значи амен насием душманија е хадисенгере сарцова кере наменге душманија е хадисенгере. Дикен комиро кери белафи кобор хадисија да цитиринава. Значи амен требала те џана дека амен прифатинајо хадисија.
кола хадисија пандек пути спомнинава, одола хадисија кола уидинена е Куранеа, одола хадисија кола тане косклоп е Куранеа. Ја мен сием одоле хадисенса. Сова кергео пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем, те родинген о дженнети, роден ле телал опире е дјакере. Значи, дикен е джувла, а не лалайги, којектаро најучо ниво. Свакој ек джувлита ни дај. Свакој ек джувлита ни ек дај. И ек дај, требала те овол учими, зате шајте воспитинел амаре чаве. А калестарко ки педагогија пишиметане буд китапија. Соске од традиционална учењакоја, те гелем ко арапско свето, ака наваја кодова икре, те гелем ко арапско свето, кадика дека на дена право е джувляке ко школа. Пример, ака туменге најмодерно те дикенле, најнево те дикенле, со те дикен, ко Афганистан, ака кет кујо талибанција, одма е джувленге скратинге ленгери школа, лиле ленгери школа. Англитер неко бор, масек шунава таро ек ходжа, кате ки Европа, ки Германија, амаро романо ходжа, даве чија ли ходжа, медана джанава соитано, и глој вакерја, пучнеле, ходжа вакерла, мечија вакерла, ки паралелка, ке джала ки школа вакерла, забранинена лаке и шамија, ли радженава со, забранинена лаке и шамија. И овда вакерја, тега ни икал тари школа, мадела те сикло. А кате, у исламија кате дикела приоритети, калален, соју приоритети, и шамија, и чај ектик ни чајте олпанли, или приоритети тано, и школа, и чајте воспитинелпе, ама реджувляте те джанко школе, ама реджувляте воспитиненте, соју приоритети. А кате о приоритети тано и школа, на и шамија, пралале. И шамија на неа кате приоритети. И ова керла, дика накана фетва одоле оджаскери, соји фетва одоле оджаскери, и каленла тари школа. Саво просперитети, родена машкарко муслимања, саво унапредиме мурша чаве или пачија, родена таро муслимања, кет амаредија на джана ко школе или па на учинена, кет забранинена ленги и школа. А прво воспитувачи, прво учители е Максиме скоро, тано и джувли, те и джувли неписмено. Само просперитет ја джекерен на тародова Максим. Ке амен туменге акава кергем. Со амен туменге кераја калестар, о джувля за мате, ака на мате вакерав, ко те керен харам ја е муршен цар, ја нико котикне верша, ленги и забранимо те джанко школе. Правален. Или па чак дури, асавке фетве дингем туменге, асавке фетве дингем, заклучу која кој ислами дингем, и джувли мате джал кибути, и джувли мате, и джувли створими само кереске, и джувли створими само бути керете, керел, ем те аракел Максимија, ем на джанава канамате спомнинав, ја вере букенге, соски и створими и джувли. Ја вере букјаке и джувли, тани салде, ек, коарапја камасине, ек шеј, дикен, коарапско, термини се акава. И джулетари ек шеј, кога шај свако ек туравелва. Сар со менинеа те шеја, агер шајте те менине, те ураве, то есте менине е джувле. Дике джикај але о Арапија. Соски джувли, код ова време насинела нисаво респекти. Ки ек фамилија, те бија сајлили ек джувли, ек чај джувли, те бија сајлили кој ек фамилија. Одеа фамилија тани бибахтали, баксузи фамилија дике насино Арапија. Агар паќа насине. Или англуно Максими ке требала тоа, мора тоа муж. Или па со кере насине, Хазрети Омере скере лафија калатане, соски о Хазрети Омери, со керја ов парун керја печија. Со ола син искарапја ки праксата някаја, ола джана ко гробија, и силен посебна гробија кај со джувля, тоа е со джувля кај со бијанена, јарте вакерав, не? И одоте храндена ек дупка. И джувли за те пред те бијанел, храндела ек дупка. Не? Ек лох, амен макераја германски, Одоте упрали джувли бешела и дупка теле, бијанела и джувли.
Ket bianela i gjuvli, o maksimi perela direktno kjo odeja dupka. Perela kjo odeja hef, kjo odeja dupka, kjo odeja hef perela. O maksimi akalana dikena Arabia. Te i mursh, i kalena letar odeja hef emlenale upre, te i çaj, te i gjuvli, te gani vakirna uçarene gjuvla, uçarene çia, uçarene maksime agar sar soyi. I ola uçarena sine, to jest maksimen agar eçiyen, maksimen eçiyen agar mudarena sine. I diken amenge ko islami den zna, ne save tradicionalna učenja koja, ne save teva kerav agar poškar tradicionalno mateva kerav javer lafi, sokerina zabranинена amare джувля теджан ки школа, то есть овен учиме. А Аллах джеллешану му ангуно аети вакерла учин, читин. И туте учинган, те читинган, те гани буйрум, ален ек квалитетно просперитет и квалитетно општество. Соске и джувли прво со воспитинала максаме. И амен те цидингем на тари школа, амен те цидингем на тари бути. Ајде кана кала сарсине о пегамберескери, ко пегамбереско ромак ти сарсине о джувля. Ке до пегамбери, овона сар пегамбери, сарсине о джувля. О джувля бути кере насине. Хазрети Аиша бути кере ла сивела. O pejgambereskere romnja sine medicinska sestre ko borbe. So kerena sine lečinena sine ranime askeren kola marena pe sine ki borba. Amen avdije pa čak duri te shunge ke čunava neko aštaro tradicionalno učenja koja vakirla джувлина шти ki medicina da buti te keral. Te kergada ki medicina buti salde джувленге. Какерал бути муршеске джувли наштите керал. Дикен джико кајален ко само степени ко авдусутно агјатава керав цивилизиримо модерно време амен туменге панда и кераја дерсија таро примитивција. Јано ко примитивно свето сарсине и авдие од ова примитивно свето мангајате анален туменге авдиете дживидинале која кава модерно, ефикасно живото. Палален, и одолеске да аменге о атеистија, одолеске да аменге о христијања, или одолеске да аменге о јавер религија, кетка дикен амен, или ка асан аменге, или ка понижин керен амен. Соске амен на джанаја и религија те анала ко те дживля керала ко авдусутно време. Читинаја туменге Курани, читинаја туменге аетија, добором куранска аетија, сова кереја о Куранитано за таро почето джико крајо е свето скоро. Јани те дживля кереле ко свако доба. О Куранитано китапи кова дживля керела пеки свако цивилизација, хем ки свако доба. Ти о Курани, од овако и требала амен, те дживля керале, кија каја цивилизација, кија каја култура, тега ни соски амен на дживля керајале, тега ни соски амен на кераја бути, сар со требала те кера бути. Соски амен уназин кераја тумен, соски палалди каја. А кајата ни и најбари проблематика машкара авдусутне традиционална учењакоја со рационална учењакоја. Со рационална учењакоја ке пробинена о Курани те анелле која авдусутно цивилизиримо свето, те халовелле харица пошукар о традиционалистија кава намукенале. Јусуф ел Кардави. Колескере фетве, и силе шуже китапија кола овикалела некобор фетве. Која кала лескере фетве, акава пишинала, колил разумјевање суннета. Сар требала те халова о суннети. Ко свако кер требала те олакава китапи. Ко свако кер. Те манглен те джанен сој суннети, сој хадиси. Сар требала те халова о хадиси. Сар требала те халова о суннети. Лена кава китапи кастар Јусуф ел Кардави, разумјевање суннета. Англедер дешу панч беш пишињар. И ова келла ја. Те амен читингем или не саве
аква промене анаја корели коамаре фетве, коамаре религиозно фетве. Те амен не саве промене ангем, назначинела дека амен менингем отемели. И овде лек пример е ке кереја, која китапи, разумњевање суннета, читинено пример, делале ајар. Вакерла е кер, кинген е кер, и окертано пинда шовардеш берш вакерла. И постен пинда шовардеш берш, сој потребно одоле кереске? Со требала? Те реновиринелпе. Е кер те реновирингемле, овола пошужо ем овола код ова време, сарсо, например, и Германија родела кана енергиско системи, кеди ситу нево кер, родела те исполнине од ова законјата риодеа енергија. Овола помодерно. Помодерно, значи, астарен тари струја, джико пања, со исјамен кокер. Англидер пинда верш на керела си ни Германија, ама кана родела дава закон. Сома керела Јусуф ел-Кардави, те амен реновирингем окер, амен наменингем о темелја е кереске. Те амен о ислами, не саве фетве реновирингем, назначинела дека амен о темели о Кур'ани менингем. Јусуф ел-Кардави, на хоџа имери, на караваме, Јусуф ел-Кардави. Одолеске да ме амаре праленге акавава керава мире колегенге. Ке читинен повише китапија, читинен повише анимија, читинен таро повише перспективе. Соске о алимија учењакоја кола пишинге назначинена дека сарине тане лошно амил лаја джамди петаро традиционално учењакоја да. Те иманге потребно традиционално учибе, калаво традиционално учибе даме. Те иманге потребно рационално учибе, калаво рационално учибе даме. Читинен. Ја. Ако шајек напомена хоџа, о Имам Малик ради Аллаху ан синеле ењашел учењакоја, тоеш скоро 1000 учителја, таро 1000 учителја сиклило. Само два манглум. Ако на амен да со требала те кера, амен да требала те читинатаро повише учењакоја. И ка читинатаро повише учењакоја, тега ни кахалјова дека англуно шарти е верни конгоротано икре бисми раббикел лези халак. На не англуно шарти о намази. О намази пало дешу тримбер шавала, откет воспитине лапе. О муслиманлуко. Кет о муслимања воспитине напе, кет сиде на петаро корупчиско системи, а кана дава аетика качитинале. Значи о суретул Бекаре, джаја суретул Бекаре кај со ачиле, кај со Аллах джелле шануху вакирала менге со вакирала الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Емо кова кои кълдинена о намазија. Значи, о намазите кълдине на не намази кова амен туменге добором берш со читингем или пергем тумаре гога кълдинен намази дженнетеске. На отавдиемени најакаја формула кълдинен намази дженнетеске, мири формулата ни кълдинен намази за те аракен тумен таро гюнахија. Кълдинен намази за те шајтециден тумен таро гюнахија, таро зулуми, таро лошнипе. Аети кома суретул Анкебут, саранду панчто аети. Ајде бујрум читинен. Еллезине юъминуне бил гайби ва юқимуне салате ва мимма разакнахум юнфикун. И која чип? Читинен прво босанскот. Ајде катри бујрум. Суретул Анкебут, саранду панчто аети. Вишуењато сура ко Куранија змушали. А кана шунен, која кама аети, сои и дефиниција соске кълдинелапе намази. Навише од ова, кој ка кълдинел намази Аллах како се лескере гревија, кој ка кълдинел намази јек харами како селпе, кој ка кълдинел намази ко простинелпе. Халален, а длатане хадиска, а каватано хадисенсар. Прво со ка сиклова Куранеја. Прво сикловен Куранеја. Бујрум Мангена таро мливо или таро бесим корку така, не си ма туја? Бит бесим корку да шајте читине. Анкебут саранду панчто. Бисмиллахиррахманиррахим. Казуј книгу која ти се објавljuje и објављај молитву. Молитва заиста одвраќа од разврата и од свега што е рушно. Објављање молитва е највеќа послушност.
a Allah zna šta radite. Ba, ditlenlea kana sokerlo namazi, soy funkcija namazeskeri, soy definicija namazeskeri, definicija namazeskeri tano ja Muhammed tu kıldin namazi, odova namazi so tuka kıldinele, kad si de tu taro haramja, taro zulumi, taro lošnipe, te si de tu taro lošnipe, amen tu menge sana kana sar tu menge amen vakergemo namazi, koy ka kıldinelo namazi, le o Allah Celle Şanuhu leskeri günahya, kobor stoisio odla günahya, o Allah ka kosellen ili ka oprostinel. Hoca soakano namazinden ili te oprostinel amare günahya, ja, ko oprostinel ama isima ya ver ayeti da te daftu menge. Femen ya'mel mithkale zerratin hayren yere, sure Zilzal. Femen ya'mel mithkale zerratin hayren yere, Koborjektikno atomi šukari petekerjan kove nagradimo, koborjektikno atomi bilači petekerjan kove kaznimo, ko sudno divea kava pralane na kaja pravdina Allah eskiri kovolame. Tumen naşti yek zulumi tekergenle, yek zulumi nekaske tekergen. Adava zulumi yeke namazea te koselpe. Akana šungiola lošno, neli, saro hođa akana namazea na te koselpe. Pralalen, te nekoj nekaske oštetingenle kija dunjaja. Ko ahireti na neto voltu menge oprostimo, sađi dodeka na rodea halalu kota rodova manuškova tano oštetimo. Kova so oštetingano dale manuše. Znači, Allah kava kerela agar hadisi si ga kalestar, a kava tano čačutno hadisi. So, ket ka rode oprostaro Allah, o Allah ka bičaleltu, kaj ka bičaleltu, džava kerela rode oprost, ta rodova so tu oštetinganle. Akana halovena kava. Nane ona tuka rode oprostaro Allah bičalela tu. Ja, dža prvo ovte oprostinga tuke, tega ni meda tuke ka oprostina. Ama ov tuke te ne oprostinga, tega ni meda tuke ništo, tu morate platine o hakkole skoro. I adaleskede, femen ya'mel mithkale zerratin hayren yere, koborjektikno atomi šukari petekirjan, kove nagradimo, koborjektikno atomi bilači petekirjan, kove kaznimo. A kama trebala te halova pralalen, so trebala te halova, soske o namazi šukarte kıldinelpe. Ama od avdije isjamen nevi definicije namazeskeri. Soj o namazi cidelamen taro lošna bukja. Lošni pe matekera. Ako vas poinavali jeke hapea, vakerava je hapja kalesta. Primer, džanako doktori dukala tumaro šero. I džane doktoroske vakerna soske dukala tumaro šero. I o dokteri dela tumenge jek hapi, paracetamol li, ksara kelape, kafetirin li, nađnava po angle sardena sin amare pure njadla hapja, ama paracetamol kavakera, dela tumenge paracetamolo doktori, i tumen džana kere pijena o hapi, šulena ma šukarakana, pijena o hapi, ama tumaro šero na nakjela. Pijena hapi, ama tumaro šero panda dukala. I tega ni me akvava kerava. Ma pijen više od la hapja te otrujnen tumen. Tumen trebala te pijena hapja kova tumenge anena nisavo dejstvo, kova anela tumenge promena ko tumaro živdipe. Te tu pilano hapi en dejstvuinja upravo tute, en promeninjati ro živdipe, tega ni tudi si tutarodova hapi hairi. Ama te pilanje hapi em na dejstvuinja ko ti ro živdipe, na netu dejstvo ko ti ro živdipe. Panda sijan isto sarco sijan, tega ni mapi od vahapi, badjava pije od vahapi, badjava otrovineja tu. Akana je namazea. Te amen kıldinaja namazi. Em na promeninaja amaro živdipe. Na promeninaja amaro živdipe. Na promeninaja amaro karakteri. Na promeninaja amaro ahlako, amaro moral. Amen panda čoraja, panda hovavaja, panda munafikluko keraja, panda fitne keraja, a kıldinaja namazi, tega ni Allah Celle Šanuhu vakirala menge feveylul lil musallin. Teško tire namazeske su tu odova namazi kıldinejale. Teško tire namazeske vakirala. Yani ma kıldina dava namazi, na ne dejstvo. Amma, Suretul Ankebut, sarandu pançto ayeti, te tumen kıldinena yek namazi, hemodova namazi, cidin kerga tumen,
cidinkergatumen, araklatumen, taro günahia, mate keren više günahia, promeningentumen, kotumaro jivdi pe promeningentumen, kotumaro moral, kotumaro ahlako, promeningentumen, kotumaro familijarna odnosija, promeningentumen, tegani devami kıldinen adava namazi. Yani kıldinen adava namazi. Amma o namazite na promeningatumen, tegani muken soske odova namazi kovol tumenge belaya kotumaro shero ko ahireti. Belaya kovol kotumaro shero. Soske kavol i kavakela kava kıldingama, akava kıldinga namazı ya Rabbi ama sar kıldinga agar fırdingama. Akava manush kıldinga yek namazi. Ama odova namazi sine sal de avrial te si kavol pe dekatano namazçıya. Само те си кавал пе дека намази кълдинела. Сал да те си кавал пе соскетано муслимани. Тега ни белеја котума рошеровала. Адава намази. Ада леске да требала акава мен те халова. И о Курани кед ало дешу трин берш во спитингјамен прво. Те на чора, те на ховава, те на кена мунафиклукоја, те на ха чороленгере хаккоја. Yani sakala, taro sakala haramja cidinkergamen, ket cidinge, ket vospitinge pe o muslimanja taro sakala haramja, kana volo ajeti, ekimu salat wa atu zekat, kıldinen namazi hem deno zekati. Yani palo dešu, to jest dešu tu i dešu trim berš avalo namazi. Ama od ket avala, od ket amen amaro ahlako podobringen. Te amen na podobringema maro ahlako, kova 90% taro amare muslimanja, o ahlako leskoro na ne podobrimo, ama sal de džala ki džamija namazi te kıldine, tegani adava namazi upravo leskoro šero belaja ka ovo ili patano belaja upravo leskoro šero. A kada čitinaja o štarto, to jest kaj su ačile? Pančtok. والذين يؤمنون بما أنزل إليه وما أنزل إليك من ربك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أكاتاتشلال وبالآخرة هم يوقنون هم كوي باكانا كودوا إلينا окола кој гајби паќана, окола кој о намази кълдинена, хем таро Аллахе скоро рзки делинена, хем ко ахирети паќана. Ај читине на дава ајети, ми висасуке трито ајети да надова. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Ки бекара ли су? Јако бекаре си е. Бекаре. Бекара, трито ајети. Бисмиллахиррахманиррахим. Онима кои у невидлив свет буду веровали и молитву објавали и уделивали dio од онога што им ми будемо давали. Ја, ајек пути македонско. Бисмиллахиррахманиррахим. Оние кои веруваат во невидливото, кои ја извршуваат молитвата и од она што ние им го даваме, тие трошат. Ја, ајек пути германско. Bismillahirrahmanirrahim. Die an das Verborgene glauben und das Gebet verrichten und von dem ausgeben, was wir ihnen geschert haben. Ја, значи дикедна. Кој стане правилна верникија? Значи, терилемо дуито ајети. Заликел китабу ла рајбе фи худен лил муттекин. Акватано китапи кова нанеле сумња е моофтано рехбери, водичи, каскоро водичи е верниконгоро. А јали? Ајети е верниконгоро. Акано Аллах джелешану објаснила кој тане оверникија, значи на не сари неверникија. Кој ограничинела кана кој тане оверникија. Оверникија тане окола кој паќана ко гајби. Јек. Окола кој кълдинена праведно о намази. На намази него праведно тергјовена е правилно кълдинена
о намази, околакој дена о зекјати, емо штартос вакила, емо колакој паќана ко ахирети. Околакој паќана ко ахирети. Ленге тано акава кита, сој ленге акава китапи, тано рехбери, еверниконге рехбери. Екана, сакала штар ленја, ме вакеравален ленја. Нели? O imani razmislen, o imani tano amaro more. Amaro more, okeani, more. Jek more sostar sostavinela, pesanovela o more budbaro panisani sile, tavdindor o lenjao kod ova more sostavinena jek more. Znači o lenja su tavdena, emavena ko jek tan, kerena jek more. Akala lenja some akana vakerava lenge sar. Te paќan ко гајби, те кълдинен намази, те ден зекјати, те paќan ко ахирети, тане ленја, иси панда ленја, насамо акава, о панчто и панда поинтересантно, те читингем, о панчто и те paќan ко дова сој англедер ту менге да објавимо, те paќan ко те врати, ко зебури, ко инџили. Интересантно нешто ака наканела ме наква китапи, кој та не оверникија. Ака на ме начинем каква, те паќан ко ахирети. Ахирети јектаро најбаре условија јеке верникоскере. Свако јек паќал. Ама ко ахирети јектаро најпаро паќајбе е верниконгро. Аква буд пути ко мире дерсија ту менге објастингјо. Сар објастингјум, амен сари нема кераја ахирети, паќава ко ахирети, паќава. Со ска менге панчто иманско шарти да таносои те паќан ко ахирети. На нели ајар панчто иманско шарти. Ама џанина сорамен паќаја ко ахирети. Само лафеја. Ме вакерава ајар таро грклани упре паќаја ко ахирети. Вакериндор паќаја ко ахирети. Ама халовиндор ем ки пракса аниндор на паќаја ко ахирети. Соске, о те паќан дилан ко ахирети, јек вернико кова паќала ко ахирети, ов хатаје, ов грешке, ов харамија, ов лошнипе на керела пралале. Ов лошнипе на керела. Те паќан ко ахирети значила таиса свако јек бути со ме керавала. Свако јек бути со ме керавала, тегани, а да ја бути со ме, кија каја дуњаја керјум, ко ахирети лакоро джевапи кадав. Акавај свесно те џане, авдие со кераја, акала хатаје, акала грешке, акала харамја, авдие со керајален, таиса, кај клова ангал амаро створители, ем ленге джевапи када. Паќаја ли амено муслимања ајар? Му пучибе. Паќаја ли амен ко ахирети? Пралален те паќан дилем ко ахирети, амен тегани хатаје, амен тегани ѓунахија, амен тегани грешке, амен тегани зулуми на нетекера, соске дараја. Тај саđанаја соске кикловангал амаро створители о Аллах, емо долеске джавапи када, емо талодова со амен кергем кија каја дуњаја, ко одговорина, а каватано паќе ибе ко ахирети. А далеске до Аллах джелешану вакилла верникијата не одола кој окола кој паќана ко ахирети. Оџа ме паќава ко ахирети, месиум дженнетија. Те паќан дилан ко ахирети, тегани зулуми, тегани те ховаве, тегани те кере, те хајчоролен горо хакко, тегани на жена, на не те кере правале. На не те кере акава. Соске ме паќава ко ахирети, таиса пало миро мерибе, кај клювам англал миро јарачија, англал миро девел, англал миро Аллах, ем самире букенге со акатекер јун, кадав джеваби. Ахирети јек бари точка ко ислами. Ахирети јек баро, бари лен баши теква. Ој највише перела оморе е теква коро. Значи, ој највише барија керела и теква. Те ту правилно паќан дилан ко ахирети. Иншаллах, халилен масор со мангум те вакера, значила те паќан ко ахирети. Навединела ки Бекари сурesi шелдефтарде шефтато аети ко редослед чивелала дујто палако иманско шарти. Значи,
Аменту билаhi одно после која хирети чила реко редослед. Шоле царе шептато. Ајети. Тачно, соске чевелале дујто, а кате требала теџана, соске иншалла кет кавако дола ајетија те образложина, соске постојнела сине англедер у ислами да англедер у ислами постојнела сине аверда религие, авере анавенсар религие. Значи постојнела бут религие ки дуњаја, значи мануш производинела религие. Екана адала религие колатане ховавне религија, аѓартева керав, ховавне религија, ленде на не шарти те пакјан ко ахирети. Пример, ко хиндуистија, ко тотеистија, ко будистија, ленде на не пакја ибе ко ахирети. Сој ленде пакја ибе, ко со пакјан ола? Реинкарнација. Сој реинкарнација, пало мерибе, палем авена ки дуњаја. Ама лендева кернаѓар, те сијан шукар мануш кавеко манушикано облик, те сијан лошно мануш, овеа, со овеа, хајвани. Иака на Аллах, премало карактеристики манушенгере, со акате ола керге, а дава животиња одотек, те кергјан мајмунлукоја, кеа каја дуњаја мајмуникове. Те кергјан адала сартева керав, те кергјан е лисица кере карактеристики, лисица кове, те кергјан сапес кере карактеристики, сапкаве, јани те кергјан е рувес кере карактеристики, рувкаве, канава требала те халовен. Значи мајмунска карактеристики те кергјан акате, валла мајмуника керелту, агар на Аллах, ола агар пакјана ленгоро девел, мајмуника керелен. Адава и реинкарнација. Аллах, адала религие, соске о будизам, о хиндуизам и попурани религија за разликата ро ислам. Аква те требала теча. Акана таро авдусутну амаро исламско пакја ибе, таро пегамберескоро аибе и попурани адеја религија. Лендена не пакја ибе ко ахирети. Аллах од тујто шарти дела менге те пакјан ко ахирети. И од ова дуј условија, јеке муслимане и силе дуј шартија, агар делале адава ајети. Прво шарти тано, те пакја ко девел, дујто шарти тано, те пакја ко ахирети, трито шарти тано, те кере шукарипе, те кере шуже амелија. И религија те ѓовела управо 3 стубија. Паќе ибе ко девел, паќе ибе ко ахирети, хем шукар амелија, шукар делија, шукар мануштјове, шукари бете кере. А халилен ко аква у Курани објаснила менге. Ама од после миклуве надла шартија со амен пенџарајален ко амаре илми халија, со амен таро амаре илми халија лајален. Еакана објаснингем ли созначнила те паќал пеко ахирети? Значи на не паќа ибе ко ахирети само чибјаја, него ли паќа ибе ко ахирети хем чибјаја, ем годјаја, ем калбеја. Адава иншаллах, халилем, хемо штарто продолжетоктаро акава ајети, улаике ала худем мин раббихим ва улаике хумул муфлихун. Хем кој паќала кодова со ја објавимо, хем кокова со сине англедер лесте објавимо, хем паќала ко ахирети, кола чачибнајата не увериме, еке олатане одола, кој пирена ко правилно друмо, хем олатане одола, кој тане спасиме. О Аллах джелешануху, агар вакерла кава ајети. Ајде ек пути босанско те шуна и после ка пробина пандахарицата објаснина кава ајети. Штартен панш, господин. И бекара. Ја. Бисмиллахиррахманиррахим. И онима кои буду веровали у оно што се објавljuje теби и у оно што се објавljuje прие тебе. И онима кои у онај свет буду чврсто веровали. Опанство. Нима ќе Господар нихов на прави пут указати. И они ќе оно што желе остварити. Ајде пути македонско. Бисмиллахиррахманиррахим.
и оние кои веруваат во тоа што тебе ти е објавено и во тоа што било објавено пред тебе, и кои се уверили во она што доаѓа по смртта. Тие се на вистинскиот пат од нивниот Господ, и токму тие се оние кои ќе бидат спасени. Дикерак саро Аллах Джелле Шану објаснила е вернико. Ајде пути германско, Рафаел, мате, а чуведоте Bismillahirrahmanirrahim. Мухаммед Есад. Mohammed Essad. Und die an das glauben, was auf dich und von dir herabgesandt wurde, und die mit dem Jenseits fest rechnen. Ja. Значи, сума келген, замари таква, замаро имани теачо састо, потребно е менге адла ленја. Ја гана спомнингем адла ленја, пандек путите спомнина, кој тани одла верникија, кова ленге о Кураанитано путокас, окола кој паќана ко кајби. Окола кој кълдинена правилно по намази, окола кој дена зекјати, таро Аллахе скоро ръски делинена, окола кој паќана ко ахирети, хем окола кој паќана ко одола китапја, кола тане објавиме англедертуте, хем туке се ја објавимо. Со керелакате аменге ко суретул Бекаре о Аллах Джелле Шану, да амен о муслимања требала те респектирина о англуне китапја. Не само те респектирина, него ли те паќа, керела јек услови, керела менге јек услови, керела менге јек шарти за овие муслимани сој те паќан ко англуне китапја. Те врати, Зебури, Инџилием, Куран. Сој амаро цил авдие, сој амаро цил амен о муслимања авдие со кераја, амен о муслимања лаја сал да амаро китапи, а за вкод јек дики вејси амен, со окола китапја паќајален, ама сал де лафеја, ама кет качетинен амен ге нешто да родла китапја, амен тега ни адла китапја негиринаја. Аллах Джелле Шану вакелла со тумен адала китапја капаќалнен. Ама сар капаќа, тега ни тумен адла китапја капаќалнен вахјенгере оригиналностеа тумен капаќан адала китапја. Акана мате авако те халјовене хоџа, хоџа, акана чивеламен те паќа ки авдусутни, те врати те паќа ко авдусутно Зебури. На те паќа. Ама те респектирине и тиро хакко. Сар јек вернико, амен никад насмеинаја, нека скоро китапи, кова колескоро, килескири култура, килескири религијата на свето, ту од ова китапите понижинкере. Адва ја менгери најбари забрана. Со ја менге забрана, нека скири некој со од ова китапи лескета на свето, ту од ова китапите сартева керав, те мате респектиринеле. Омалажинеле. Те омалаживинеле. Нашти. Соске наштите омалажевине, соске овди келале свето. Ме и Библија ка респектиринав, ме и Библија ка читинав, ме од Теврати ка респектиринав, ме од Теврати ка читинав, ме од Зебури ка читинав, ме ка респектиринав, ама ака на тебе керав соске оригиналност ле скоро тано Аллах ескере вахија, Аллах Джелле Шануху одолла китапја панлален кој е китапи, адватано авдисутно амаро Курани азимушани. Амо Аллах Джелле Шануху содела менге, аквам ајети содела аменге, амен амаре гогја тена панда. Амен амаре гогја тена овен обрачеја или бакатанцоја панле. Со качетинена додада китапја. Ти потребно ка читинелен, ти потребно ка испитинелен, ти потребно ка истражинена дала китапија. Джемати муслимин, джанена ли кобор христијања испитинена амаро Курани азимушан. Кобор христијања читинена амаро китапија. А кобор муслимања читинена и Библија? Или о Теврат или о Зебури, кобор, амен туменге забранингем, амен дарандилем туменге акава тева кера читинен. Соске тумен те читинген, одоте дарандилем
те не овен библијашија, те не овен христијања, те... Акава и амари грешка. Амари грешка. Амен читибнаја од Теврати, шајте дознајно хакко е Кур'ан е скоро. Амен читибнаја и Библија, о Зебури или Библија, читиндори Библија, шајте дознајно хакко е Кур'ан е скоро. Ама ме туке те вакергјум, забрани мој туке те читине, забрани мој кото керти и кера кава китапи, тега ни дингјум туке нешто со ту наштите праве тири годи, со нешто на джанеа и негирине. Најбаро лошни пеко човечанство. Ко неписмена народо, джанена ли сој, ко неписмена народо најбаро лошни песој, нешто со на джанеа, те негирине. Нешто со на шунгјан, те негирине. Нешто со на читингјан, те негирине. Аква јектаро најбаре джахил кој. Шунгјан нешто не випе, и адва не випе, бизоти испитине дали адватано точно, те негирине. Пример, ме акава сетинаваман комире терне верша, а мено манго, овошјетаро манго, прво пути пробингемле од кедалем ки Европа ке раја лафи. О манго сар овошје, амен, ки Македонија насине. Ке раја лафи пред 30 години, не? И акана, некој ки Македонија теавал со дживдингја ки Германија, или кој Европа, кој Европска пхувја, или па кодва танака и со манго бариола, и ти иклела менде ки Македонија, те вакерела менге и сијек овошје манго, коватано буд шужо, емле скоро сокотано гудло. Амен никад надиклема дава овошје, амен никад на пилем, амен никад укусте скоро на осетингем. И амен тарамаро биджандипе, тарамаро джахиллуко, тарамаро незнање, те вакера еманошке бежбе незналица, котар туј калгјана кава манго дека постоинела манго дека иси, а савко нешто на не, амен надиклем, акава и најбаро джахили манге. Сој најбаро джахили, нешто со ту на читингјан, нешто со ту на джанеа, нешто со ту на проверингјан, ја вереските вакере биджандо, ја вереските вакере незналица. Пралален, еке акаја дук ме биш бершу пралманде пирававала. Таросамаре, колеге, таросамаре муслимања, акава пиравава. Нешто со ме читингјум, нешто со ме сиклилум, овсо на читингја, манге вакерла, машуне не хоđe имере, матике не хоđe имере, ма пратине не хоđe имере, соске ова керела нешто со нане. Читин прала. Читин дик прво дали иси, па послем негирин ман. Јани амаджи комиро степени тароджандипе. Амаджи кодова китапи со манде иси ман. И авдие исијаменала могучностија. На не сар по англија кала китапија панле. Акана јек требала те джанен. Те манглен о ислами. Те джанен дека јектаро најправедна религие. Кова меа кава халилумле. Ки Америка кога си сине и која вер танакет си сине сакава диклумле миреја кенсар и акава халилумле комиро дживдипе. Додека на пенџареа оја вер китапија. Нашти о Кураните вакере со скетано праведно. Нашти ко слепоте паќан. Него сој читинен и постем уверенен тумен саво китапи исијамен, уверенен тумен саво дини исијамен, уверенен тумен сави религија исијамен. Ket sakava halilum makergum şükür elhamdülillah sosyum muslimani şükür elhamdülillah soçitinava o Kur'ani azimuşani soske o kovada kitapja o kolenda religijen diklem penjargum javerenda manushataro javer skros javer religije penjargum em diklum lengoro pakeibe em diklum koso bazirinenape Косо базириненапе, кеда кавака сикловен, кеда кавака дикен, тегани туменкава керен, гордосјум, соскесјум ме муслимани. А каво Аллах джелешан хучилаламен. Наме о Аллах, сој те респектиринен, те манген, те пакјан ко англуне китапја со о Аллах джелешан објавинја околе пейгамберенге. Те манглен товен учиме, те манглен те халовен. И панчто, последно ајети, еќе олатано дола кој пирена ко правилно друмо, Аллах вакелна,
кој го правилно друмо, сакава со амен туменге наброингем, палем мате ирана амен палал, хем одатане одола кој тане спасиме. Значи, оверникија тане адала кој тане спасиме, која кала панч лења сола пирена, или па кала панч лења со перена лескоро калби сар јек теква. Иншалла, халилем со мангава тева керав, буд задржинава тумен, буд оптеречинава тумен, на мангава буд оптеречинав тумен, и сима повише примерија те дав туменге, и сима буд нешто со мангава, ама иншалла тему како ја вер прилике сакава, те објаснинав туменге. Ове рамен сар, шуне намен, халовен акава, со ме мангава тева керав. За те халовен ман, Hüseyin Atay skoro lafik upotrebinav. Hüseyin Atay. Avdijete haloven o čačutno Kurani ili miro dersijeva kerlajar, mire kvalitetija taro mire dersija, odova opuranoso tumen siklilen i kalelle prettekuven kakava dersi, ili pa čučaren tumare kofe. Maven perde kofensar, te alen perde kofensar, tegani akava sakamutinel tumengi. Prvo, prettekuven man te šunen man, čučareni kofa. Aka te šunen, posem ket ke ikljoven akatar, palem peren tumari kofa, emđan odole kofaja so prethodno džangle. Jek trebala te džana? Sikljoven sao džandipe. Čitinen, govor, šaj, poviše, zate avako čačine. Agar. Te isi panda nešto? Бабе, Реми или Тарчаве, те пучен некој исили нешто, тари тематиката иси некој нешто те пучел? Меѓунао Кадрија мислам дека исили обавезно нешто те додајнала Кадрија да тена, што нема? Шунгјове? Шо каду тајнаве ту ефенди шуненама? Ја шунавати. Дали шунгјовава? Шунгјовеа. Ако шајо ефендија, пошто си неко сура бекара о паншто ајти, нели? А те споминале господаре, ако си зини, нели? Ще шајо објаснење Олафи Раб Алдар со значинола, хем Олафи Раб Алмал. Која е разлика и тано помоќа кала дуи Лафија, пошто долале сар, они су на правом путу господара свога и најчиќе оно чему су се надали, нели? Ја екјолатан одола кој пирена ко правилно друмо, ме агар преведин гюмнер, ко превочајтовала мен разлике, уляјке ала худем мир раби, худатано ко светло друмо, значи друмо кова мен осветлинки јамен, худа, мин раби, кастаравала кава светлост, кастаравала кава худа, хидајети, авала еле хидаје, кастаравала, превод значило таро раб значило створители, од ова кој јаратинела. И разликата не од ја, значи раб бил алемин значило окова кој јаратинја. Јаратинела. На не господар, о превод на не господар, неголи оригинално превод требало тоа јарачија, од ова кој створинела. И од олеске да кеткава ко сурето Рахман. Да, денесуски ефенди. Аха. Те читињан нешто шајте објаснија за калестат. Ки сура Јусуф де су дуј нели опинат тоа ети. Ај како нака читинавле. Соске дика господари, ако надали опитање, ако надали шаја менда тоа господари кој кначи, нели, или кед аваја джикоајти, нели, а ке пенала пе господари само мислени пе о господари Светонен горе, нели? Пенала агјар бисмиле рахмани раим. И влада рече, доведите ми га, а кад Јусуф изасланик доđe, он рече, врати се господару своме и питај га шта е с оним женама кои су своје руке порезале. Власник мој и добро зна сплетке нихове. Нели? Објасни на кава. Дали долале пример господаре Херескоро, аке господаре Херескоро, шајте пера менда кате, ко господари или долеске
денгимо термини, нели, со Раб Алдар, нели, Раб Алмал, додале. Раббул мал, Сито областник башо капитали, нели? капитали, мал, Областник тано барвалипе, башо тачно, капитали. Раббул мал, тано Хемиситут Рабул, Раб Алдар, тано областник кој керескоро, нели? А кате дуј господаря дикао термини доламе, нели? А ква само манглум, те джанав ефенди, кер халали, те пралеске, соске иси мануша, нели, ке дабена која е ти господар, нели, али Аллах на кергјамин де роботија само амен те робојна, нели, него ли тенгјамен исто ко нешто те господарина, нели, те створина, Раб така и створибе. Раббул мал, тано створители е барвали паскоро, мал значнала барвалипе, Раббул дар значнала сар со това керјан створители е керескоро, од ова кој створинала, јани дар значнала дарун, значнала кер, не? Кер. Јакна нормално требате дика код ова ајети те објаснина пошукара дала ајети од отар со таро Јусуф алейхиселам керенала. Евала се спалахте на градиноцуме. Добро, проблеми е кај таму викуваме дека каѓав дие джико ефтато ајети, така да денум исто која, али мислава дека ту пофино те стопири не вечко панчто. Се дем нормал кад треба ги пандајк сати дуи така матол бално, иншалла кој исто вакти ка продужина значи трошовто ајети, те шајто волам ги панда појасно. Значи ако вас појнала феноменално шовто ајети, не? Со четинајамен са со дикава да. Тогаш кад дописо клопе пандаше жо образложение, дали се вепески, значи кад замолна, тоа волтумен стрпление джио која крупо. Джио која. Као амен полко. Ефенди мате за држинавтумен, те магина нешто те почен, ако на со клопите пана мате договлачени, која се ке побари овала со клопе со време, со покасно нормално на магино народот те пратинен. Ајде када Ако ремон само почибете ша извинама, джико хоџа. Башто штарто ајети раклум сура Елбекара, значи душело хторде шупаншто ајети. Hoca dali şay te prava akava, dali akava pasionela, izinama tomengi. Значи нава Рафаел чити. Germansko scheitern auf dem Mangel. Ja, der Gesandte glaubt an das, was zu ihm herabgesandt wurde, und die Gläubigen ebenso. Surah Al-Baqarah 285 Ayati. Pasionela akava Штарто ајети тари Бекара сура пасено. Сура Бекара 200 и Охтовар де шупанш. Душел Охтовар де шупанш. Ja. Нека четинола ако на окоа о Локман и Амен Расул, јас претпоставим дека одовата, но посланик Амен Расул бима унзиле илейхи мин раббихи вал муъминун, куллун амена биллахи ва малаикатихи ва кутубихи. Ја шајте споинал педа акале ајетеа, ама намангавате споинав со какватано гигантично ајети ке такава кошелу душелу пинду, душелу втора да шупаншо ајетите. Паншо ајети. Ја. Okay. Споминава кава ајети. Јектаро шуже ајети актаро Куран ја замушан. Neyse, nađenalo Lukman dali... Те натечинава више, соске оптеречинајаме, манда и сима миро обавезе. Tamam. Me kava керав, нели, стално со ова керава. Бујрум секова вторника мене сија мене хоџа исто тефсиска часија, ачилам ко суретул Енам, шелу бишу трито ајети, иншалла шелу бишу штарто, шелу бишу паншто ка кераля кана вторник хоџа джала таро по акаунт, таро по Facebook акаунт, имера идини, па ме акатар канирава саринен те пратине на мен. Есаламу алейкум ва рахметуллахи ва берекату. Нормално да адала дерсија веќе тане буд пошукар, по пошукар организириме дерсија, пошукар и керде,
Мироа Гертова кера психолошко кери велафилотатано пое ефикасно пошукар, а катеа ка насиклувава кале камеренцар со мене на пекала слике, акала коментарија со авена и сакава харица кереламан иритие, значи иритинеламан акала сасо случинела пе акате, морате сиклував, ама кетка сиклува кол чаче ка пробинака ја програмата по професионално. Те дадаа могуćност кога ти кај извинама на исто Бековски да со на нејне овда те чопе те магила неку клево пресу скелески да те да ово последно апшит со кере не со скенанитано фер само мен ово котарцило администрација керала режија керала дали се бепески те магила неку клево овда упре те дел поселјами сар ненге кадавко Рафаели хоđате на низину па после кадрија па нормално те да роби глескеда kada se okolo pomožete lol tan. Buyurun Rafael, buyurun. Selamun aleyküm, salam aleyküm. Sasova kerge amaropal o Gülhani. Шај Динсак прела старова кила перомани Динсак. Вторник. Во вторник, значи кере амаро тефсири. Нормално шајте ковенко амаро хоđа ко Facebook или па манда ко TikTok шајте жав лайв емтери пратину на амаро тефсири. Од дуито се минутива керав свако субота медела амаре џамија правди. Значи баш од духор хем баш о асар намази. Кој мангела бурум слободно шајте да ки џамијете кера амаре ибадети нормално хем париканете кера мангела фити сиклева това корисна амен ме тумендар или тумен амендар адава мандар. Селаму алейкум. Фала многу брат, фала многу со поддржинеамен. Кадри то пустино мабети ти захвалват сад неге кои се поддржни деамарот лайв нормално. Буру. Еваллар со стом опрал. Јек барос лем џоџемати со шунена ми со пратинена мен. Молафи мабети тано аква пралялен. Аке сар со шунгено пралява киргеи силен. Часе ако дизело па кој паше, нема везе дали пиндашовар да шефтар километра. Тоа ме би прво присутствувала цесоске. Соске аквајтано дружбе куранеате пенџарено курани. O Allah Đelešanu akva Kurani bi çalgale, neli, amen te penđarao Kurani, soske, amen ko sudno dzeve kova pošle baš u Kuranu doleske, so poviše ove na malaj Kuranea, družine tmene Kuranea, družine tmen manušencara, kjer so penđareno Kurani, fenomenalno, hem, čačipaske, onda ka haljovem bilo savo kitapi koja su kalen, ka džanente rastavineno čačipe, tarune čačipe, odvorka mandar tehran oprav. Selam alejkum sarинеге рахметуллахи ва баракатуху. Тумен ти магина слободно иктовен, а не проблеми мека завршинав се секогаш када панда со клапи реклама дека кога курко иншалла ка оламен панда јекфар панда со секогаш значи очасија. Ме бива крав која на колески бекоске најверојатно итлило или палем на нетано акате, значи деске да ќе дава могуćности тамам. Значи ка замолнавтумен те шај те пратине, значи хоđа исто ко Facebook користујтано вторник, значи исто активно кој вавер проекти, кога суетано исто дотично калеја, значи ја када ле стартано, значи сарнејач на ломе мешересте практицирнели окурани миснавени лица четинано окурани извинама четинано окурани а довајтано проекти а кате значи халелано окурани значи хоđетано ки шовто сура ко шело бишу трито аетија чоло, значи ка продолжина опис, колку шело бишу штарто, бишело бишу панчто иншалла, така да тоа со клапи информириме, а амен не нормално коло значи околе куркесте тари бекаре суреси о шофто ептато хем о втовто аети кој исто вакти значи ко вто о сати као вол иншалла продолжетак. Значи, ка захвали нама туменге, сар со секош, пошто родајаме но воспитива, те воспитиналаме на квакуране, дали себе песке, иншалла, на не ништо те кочиналаме на датар, те байрара, амаро джандипа хем аллахиске кодром,
Овен буцарсте амен царствоине не со поделинена клашуже коментајрато мен со подржинена максимално би задоволнамен исто тешај повише да джене нормално товен упути мекале часендар ем тешајта халовен јеквар киромани чипакава дини са тешај со окла пелегинда тоа појасно хем нека ракеламен Аллах таро ширкија хем таро заблуде е дуња јакере Мукавату мен Аллах ескер рахмете. Селаму алейкум ве рахметуллах ве берекетаху. Eyvallah. Шукартумари рад со подржнена мен. Иншалла кокоала курко, значи пали потвен на овако исто вакти каракамен или ка дружина мен. Овен састе ко тумари подршке, иншалла кати камен ко шужо вакти.